8th day marked a significant turning point. The start of SCP-7457's impact on D503. Are there any questions before we go on? Hello, Dr. Ham? I'm Spencer Jones from the Special Operations Department of Site-21. Hello, Spencer. It's still unclear as to why D503 needs to pick up all of this trash. If you wanted to monitor his psychological response to SCP-7457, why not just leave him out in the desert? Why assign him these tasks when there are already psychological evaluations taking place? Okay, our analysis has indicated that SCP-7457 produces a new cluster of trash every 8 minutes and 37 seconds. If waste collection is not done regularly, all that trash may soon flow into our world. It is worth noting, though, that the quantity of waste created here pales in comparison to the amount produced by humans. However, it still has the potential to become a significant problem in the future. By assigning these tasks to D503, we can monitor his reactions while also containing the trash. There is another reason, but we will get to that one later. Is it not the case that the Foundation is exaggerating the importance of a minor issue before the issue is fully understood? Okay, everyone. I must emphasize that behind us is the general public, who are wholly unaware of any of this. Being meticulous and maintaining a serious attitude is essential at the SCP Foundation. Any oversight or underestimation of the enemy may result in disaster. Thank you, Dr. Ham. I understand. Good. Let's move on. The effects of SCP-7457 on D503 became most obvious on day 15 of the test. Due to the conditions that day, we were only able to track his movements after recovering data from his radar. It was definitely a bad day, perhaps the worst, even for a death row inmate.はい、いきなりですが、続きからやっていきましょう。早速例のニョロニョロが見えたんだけど。D503 found a radar that perfectly resembled his own. それって。嫌な予感がしますね。However, D503 didn't seem to think much of it. 頼むから気に留めてくれ。このレーダーが落ちていたということは、前にこの場所でゴミを拾っていた D クラスがいたということですよね。その D クラスはどこに行ってしまったんですかね。さあな、というか、300人以上も行方不明になってるこの砂漠で死体一つ見つからないのが不自然だぜ。あ、例の謎のゴミだ。謎の草みたいに言わないで。本日最後のゴミは例の謎のゴミ。このゴミの正体は何なのか？ 100キロもあるんですよね。これを回収したら焼却して今日の業務は終了ですけど、この後何が起こるんでしょうね。思いもよらない出来事が起こるぜ。では、焼却します。Persistent adverse physiological reactions proved to be a challenge for D503. He still managed to complete his work on day 15. But then he encountered an incident. A sandstorm. D503 walked in the sandstorm for a long time, but he couldn't seem to find his way back. 何も見えんな。これは最悪ですね。サイトは近くにあるのに先が見えないせいでどんどん離れてしまいます。
でも目の前に建物が見えるぞ。帰ってこれたんじゃないか？なんだ、よかった。今日は研修の後半だからさ、ムービーも多いじゃん。全部の出来事に博士が解説してくれるから私たちいらないんじゃね？確かにそうですね。じゃあ帰りましょうか。わあ、そうそう。帰った後の精神検査はかなり悪影響を受けてそうですね。数式が出たらなおさらな。それあなただけでしょ。帰ってこれた。待ってくれ。ジェイソンのサイトは確か番号08だったはず。ここは別の収容室だ。嘘。D503 managed to find a site, just as he was beginning to grow weak with exhaustion. A site he was not familiar with. なんじゃこれは。全部がドロドロ。ここは使われてないサイトでしょうか。多分な、空気が腐ってやがる。だが異様なのは、老朽化でこうなったようには見えないな。誰だ？ジェイソンと同じ D クラス？生きてるのか？存在すらしてないかも。ジェイソンが幻覚を見てるのかもしれません。吸い込まれるように進んでるけど。急に別世界に飛んだぞ。これは、ジェイソンが見た夢の世界ですよ。これと例の SCP に何の関係が？精神に影響を与えるミーム汚染かばこれ、ジェイソン終了のお知らせかも。心身ともに限界が来てるんだろうな。SCP はわずか1ヶ月で対象の心を蝕む。SCP-CB の時とは全然違う破壊力を感じますね。よく考えたらこれ研修だよな。研修生にとってもこの記録はかなりメンタルにくるな。試練ですよ。どういう意味だ？この D クラスが書いたの？うわー。ちょっと、やめて。Experienced a call from an unknown voice. Approximately 13 hours later, a visibly trembling D503 returned to Site 8. We immediately performed a psychological evaluation. Major fluctuations can now be observed in D503's physiological data. The results of the psychological evaluation were so troubling, we had to abort the mission. もう限界だ。こんなところにいたらおかしくなる。ここから逃げよう。外に出るのは危険では。知るか？もう嫌なんだい。D503 was able to break away from the Foundation's control. He has seen the test results of other Level D personnel who were analyzed at SCP-7457. That's right. None of the Level D personnel at SCP-7457 have ever been able to leave this desert. だったら、D503 が一人目になるしかねえだろ。そうか、今まで拾ってきたゴミは車の部品ばかりだった。その部品は、今ジェイソンが乗ってるトラックの一部だったのね。つまり、我々が拾ったゴミは過去に脱走した D クラスが乗った車の部品だったということ。じゃあ、D クラスはどうなったの？考えたくもない。ここは、どこだ？ど
どこかの都市部のようです。ゴミに引っかかってトラックが横転してしまった。ここから先は徒歩で行くしかない。と言ってもどこを目指せばいいの？今まで砂漠を抜けれた D クラスはいないのに。とにかく歩き続けるしかない。SCP なんてクソくらえ。絶対に逃げ切るぞ。にょん。D503 heard the call. 救いの声だ。声のする方に向かおう。マリサ、それ絶対やばいですよ。ヨウム、聞いたか？さっきの声。声というか音ですよね。救いの声な。それやめて、救いっていうの、怖いです。怖がることはないさ。もうすぐ救われるのだから。Humans often believe that their fate is in their own hands. That all choices come from their own free will. 方向はこっちで合ってるんだろうな。合ってると思います。光差す方へ。行こう。They don't realize that we humans form only a small part of this world. Out there, in the unknown world, we are as insignificant as a grain of sand in this vast desert. 何？あれ？見つけたぞ。救いの主だ。マリサ、今すぐ引き返そう。あれは SCP アノマリーの正体ですよ。わけわかんないこと言うなって。それマリサなのよ。さっきから変なこと言ってるの。D503's instincts led him. Days later, experiment participant D722 found the radar that had belonged to D503. The radar was 31 miles away from the waste treatment facility. All the data we have came from this radar. People entering SCP-7457 will suffer varying degrees of psychological stress within an acute period. It manifests as a range of neurological and mental disorders, as well as severe and unexplained hallucinations. So far, not one participant has left the desert unscathed. The Foundation has tested 31 Level D personnel in an area spanning 2,267 square miles. Our testing continues. When you work for the Foundation, you will face various anomalies. Some can kill you, some may drive you crazy, and some will make you feel that living is worse than death. Let this be very clear. SCP-7457 is just a taste of what you will face in the future. Before joining the Foundation, you were all leaders in your respective fields and industries. Researchers, special forces, FBI agents, national security experts. Well, SCP does not care how smart you are, how accomplished you are. It doesn't matter to them how many doctorates and titles you have. You are no different from helpless ants when confronted with these anomalies. Remember this. It is the most important advice you will receive. Do not take risks.
You will die. You are not as special as you think you are. If you encounter an anomaly, put your pride and curiosity aside. Run. Because that's the only thing you can do. God won't protect you here. Welcome to the Foundation, rookies. I'm Dr. Raymond Ham, and this ends the first class of our employee induction program.濃い内容でしたね。私は一体。ずっと変なこと言ってたよ。これで研修が終了したのか。はい、あの100キロの謎のゴミの中身は SCP-7457 に取り込まれた人間だったんですね。精神に影響をもたらす砂漠か、翡翠の指輪をつけたら無効化できそうだな。今度実験してみてほしいですね。研修は以上で終了しましたけど、レイモンドハム博士はなかなか優秀な講師でしたね。ああ、スチュアートが恐れていたのが不思議なくらいだぜ。レポートたくさん書けそう。スチュアートが恐れていたのは博士の人柄ではなく、研修の内容ですよ。あの内容は新人にはきつかったと思います。確かにそうだな。それでは、一旦トークルームに戻りますか。ああ。序の口か。グループの雰囲気はいいですね。これからよろしくお願いします。はい、ということで長くなりましたが今回はここまで。疲れた。この動画が面白かったらチャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。たくさんのコメントもよろしくな。それでは、また次回の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。